Ano oro nang hangka ang dukhu mano. Oro oro kwlai khe bo nwng tei bo dukhu mano kok de. Hello. Bolong hap tong to, bolong hap boro. Ano oro nang hangka ang dukhu mano. Oro oro kwlai khe bo nwng tei bo dukhu mano kok de. Hello. Bolong hap tong to, bolong hap boro.